year that we were talking about with the 2020 when they were in the play-ins when they failed to make it out. It wasn't this squad. I believe บูธไลออดไม่ได้จัดแข่ง L นะเพราะไลออดไม่ได้ถือ LPC เขาก็เลยไม่ได้จัดแข่ง L แต่บูธไลออดก็ใหญ่อยู่นะแต่มันรวมหลายเกมไง TTS จะมีฟิกเกอร์มาขายไหมบูธไลออดอาจจะมีครับลองไปดูแล้วกันโยเปียเฉยไม่มาหรอกเฟิร์สพิกก็เกินการเล่น.exe ดูตารางแข่งดูได้ที่LoL Esport ครับเซิร์ชเลย LoL Esport มันจะมีตารางแข่งอยู่ฟอร์จูนเฟิร์สพิกว่ามันแบนเคลลินด้วยนี่หว่าจะเอาฟอร์จูนThat means we are looking at 3 bot lane marksman bans as well as a 4th marksman that plays that jungle role. Misfortune locked in first and foremost for the side of the แต่ถ้าอยากไล่ฟิกเกอร์มีแจกอยู่นะในเพจอะรอกิจกรรมอีกทียังคิดกิจกรรมไม่ออกแต่เดี๋ยวเอาฟิกเกอร์นั้นมาแจกหาวิธีแจกก่อนพยายามจะหาวิธีที่ให้คนเข้ามาเล่นได้ง่ายที่สุดเพราะว่าของรางวัลมันใหญ่เนาะก็อยากให้คนทุกคนมีโอกาสได้เท่ากันเอ้ยมันดับฟอร์จูนจาวันว่ะกิจกรรมกดแรงให้เจอลาคาเซอร์แล้วชนะแคปรูปมาเป็นหลักฐานในเพจกูไม่กดแรงไอ้เหี้ยฟิกเกอร์ของกูไอ้สัตว์คุยทันเดิลเคาน์เตอร์จาวันเคาน์เตอร์ฟอร์จูนด้วยฟอร์จูนกดอันติทันเดิลปักเสาเฮ้ยโดนแคนเซิลจาวานร้องนะเฮ้ยใครสามาอีกแล้วว่ะเฮ้ยหรือว่ามันมาวะใครสาตัวดีมานสูงหรือเปล่าเนี่ยเสียกุ๊กไก่กิจกรรมรีวิวร้านข้าวมันไก่เหมือนช่องแชทจะไม่มูฟออนแต่ข้าวมันไก่นะเดี๋ยวร้านช่องแชทไปไหนวะเนี่ยอย่าปล่อยให้อยู่กับช่องแชทหยิบอาเซียโอเคเมคเซนไอทีมไออะไรวะไอหรือแอลวะเกลินที่ทำให้เราได้มาคุยเรื่องข้าวมันไก่นะที่ถูกไหมไม่รู้IW นี่อีสตันบูอ๋อ IW เฮียนึกถึง International Wild Card เลยว่ะโฮลี่ฟินิกคือ ADC ที่น่ากลัวที่สุดแล้วใน Play In เก่งนะตัวแบกเลยอะแบบแบกโคตรเก่งโฮลี่ฟินิกมึงเห็นมันแบนแครี่2ตัวปะแบนโฮลี่ฟินิกเลยตอน MSI ทุกทีมที่เจอไออิสตันบูลเนี่ยไอทีมเนี้ยแบน3แครี่เฟิร์สแบน3แครี่3แครี่3แครี่คาริสตาเมนร้องเฉยอ๋อเล่นฟอร์จูนยาวทับไปได้แบบกาล่าร้องไห้ We'll see what Niski wants to go for mid lane. He did get rid of some of them, but you always have the other options. If he wants to go the LeBlanc skill matchup, which we just saw in the previous game, that one looked very good, so we'll have to see. Alrighty, Leona locked in. MF Leona, scary stuff in a 2v2.Unforgiven again, just hovering at Karthus. โอลิบอกขอดูดาอุ้ยขาทัดโอ้ยโอลิบอกเลนาต้าชัวซับขาทัดมิดเลนอ่ะไม่ใช่ไม่เอาเลยเฮียเลนาต้าเลนาต้าทำเฮียอะไรเจอลิโอน่าแม่งทิ่มตายห่าหมดดิใส่ลาดโอเคใส่ลาดเวิร์กเขายังไม่ได้ฟิกซับปะแต่ว่าเลนาต้ามันเก่งเวลาเจอซับเลี้ยงเว้ยแต่เวลามันเจอซับเอนเกจอะเวลามันเจอซับบวกอะมันเล่นเหนื่อยมันโดนทิ่มอะAnd then they take the Alistar as the final pick of the draft for themselves. That'll be the bottom lane. Kaisa Alistar versus the MF Leona of the Wildcats. Now, what is this final pick over here? Because it's got to be a top lane. แมทแม่งเล่นตัวอย่างหนาเวลาตัว I was expecting here because it's not like this is a team that plays around Starscream. He's generally seen as one of the weaker players, but can play stuff like Ornn or Silas and look to outplay the dives. It's เจอถอกอีกแล้วทันหลายคลิปด้วยเรากำลังดูการแข่งขันเวิลด์ในปี 2077 นะครับซีซั่นที่ 80
First Pick มาเป็น A-Talk และตามด้วยทางด้านของเรเนตันครับเจอกันที่ท็อปเลนนั่นแหละไอ้เหี้ยสิ่งที่มึงจะเจอในอีก100 ปีต่อจากนี้มึงหยิบแค่ลาสพิกอีกแล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรกันทำไมวะมึงไม่มีตัวอื่นที่ดีกว่าการเจอ A-Talk แล้วเหรอถ้ามึงจะหยิบแค่อะทำไมมึงไม่หยิบแค่ตั้งแต่พิกแรกOtherwise, you kind of end up usually just becoming a bit of a meat. ไอ้โดนแก้มึงจะแก้เฮียอะไรก็มึงหยิบ A-Talk มาแล้วมันหยิบมาแล้วมึงก็ไปหยิบต่างอื่นดิเคนเน่นอะไรก็ว่าไปฮะที่มันแบบมันสามารถจะฆ่า A-Talk ได้อะมึงหยิบแค่มามึงก็ปล่อย A-Talk ฟันเข้าไปอยู่นั่นน่ะสุดท้ายเลดเกมแม่งก็แตกแล้วก็โอ้เฮียท็อปเลนดิปพ่อดิปแม่แม่งดับดูกันโดนkind of pick up the litter here. Like you're happy if you can get any of these lanes going. It's basically a 3-threat composition. ได้ยินปะเมื่อกี้อะไรนะมันบอกอะไรอะไรมันบอกไอทีม IW น่าจะโดนวะมันโดนอยู่แล้วดูมันดาบดิ Yeah, I mean they played the first game of Worlds for 2022. Understandable if there were some jitters, there were some nerves for them going to that game and maybe ไปอยู่ฝั่งแดงหยิบอะไรก็ไม่ They walked away with that win. They're going up against another team that they're favored here. Europe's already 2-0 on the day. They're eating good. All right. I know some of them might be asleep. They'll wake up, see that they're potentially 3-0 on the day. คือไม่ใช่แค่คือไม่ใช่ด่าแค่เพราะเป็นเคนะแต่มัน2 ตาแล้วอันเนี้ยเคลาดพิกเนี่ยมึงไม่เห็นไหนไอ้คิมก่อนหน้านี้หยิบเคเป็นยังไงระเบิดเฮ้ยเขาจะบอกว่ามันแพ้ท็อปก็ไม่ได้แม่งโดนอย่างเดียวเลยดาเมจจบเกมแบบห่างกัน2 เท่าเกมในเกมนั้นนะโดนหนักอะต้องเจอลาสข่าวจระเข้แสนเกมเจอเกมอะไรดีวะเพื่อนเลเนกตันไอ้เหี้ยเกมนี้มันหยิบเกมอีกแล้ววะเลเนกตันจบเกมชนะแล้วเพื่อนกินอะไรดีเลเนกตันก็คือใครวะลาสข่าวท็อปเลนเจนจีเมเลนเน็กเหรอไม่ได้เมนอะแต่แม่งเล่นดีแล้วเวลามันเจอเฮียอะไรคิดอะไรไม่ออกหยิบเลเน็กแล้วแม่งชนะด้วยคือมันหยิบไว้ที่หลังเนี่ยคือมันอะไรวะมันต้องการที่จะเก็บเลเนตันไปลาดพิกทำไมวะคือแย่งอย่างอื่นมาก่อนงี้เหรอไม่ค่อยเก็ตเท่าไหร่Also, the aftershock just gives you a bit better of ball of stats trade. แม่งมีลูกแม่งตั้งชื่อเลยเน็กตันเลย Anyway, let's take a look down here at the bottom lane. Holy Phoenix, this is the guy to keep your eyes on for the Wildcats. This is who they want to sell. This is the star. This is the leader. This is the guy that if they're going to get a win here, I expect it to be through. Yeah, I think Holy Phoenix in that finals that we talked about was a 5-game series. It was super crazy. He had a couple of absolutely disgusting Sivir games. ตาสกรีนนี่ก็เล่นท็อปเลนเก่งนะตอน MSI ก็เกือบชนะทีมใหญ่อยู่ว่าทีมเนี้ย IW จำไม่ได้ละไม่ค่อยได้พากทีมนี้ your strut, which is extremely powerful, but you usually win or lose the team fight based off your ultimate usage, and if you were able to get jumped on and obliterated early. But his positioning is usually pretty good. He can be aggressive, but I think he'll be able to pile this champion quite well. He's not just an auto attack player. And hey, this is different from the last game that we saw in Leona going up against like the Caitlyn Lux. They're not stuck underneath the turret early on. They don't feel suffocated in the early laning phase. They're doing just fine. Ferret's moving in, trying to steal away the chickens from Elyoya, who's going to hang out there. It doesn't really matter. ได้อินเวดหลุมไก่ไอ้เนี่ยที่เราปล่อยไก่ไว้ตัวหนึ่งให้มันรีครับใช่มันจะเกิดมันจะไม่เกิดเวลาเฮียลืมเปิดเวลาโอเคขอบคุณครับ And Starscreen just hanging out here in the top side river, making sure he's got control over that top side. เอาคืนโกรธมาก early on in control for the Wildcats. Yeah, I do like that invade. I think Sarah มันเอาไก่กูเอาบัฟ especially early on for this year, getting that shove, get that play, but Elyoya wants to answer back. He wants his blue buff. Doesn't have smite. Neither one has smite. And the blue buff is about to run out of patience here.
down to 400 HP อ๋อลีกตุรกีคือลีกแข็งใครเล่นได้ดีถูกดึงไปยูรู้สึกว่าไอ้คาโอลิป่ะที่เล่นเป็นแครี่ของ EG อ่ะที่มันตัวแตกไปฮะ เกมเมื่อกี้เหรอ ไอเกมก่อนนั้นไอที่มันเจอฟนาติกอ่ะมันรู้สึกมันเป็นคนตุรกีนะก็คือลีกตุรกีอาจจะโดนดึงไป NAEU อะไรอย่างเงี้ยได้บ่อยเหมือนกันแล้วโฮลี่ฟินิกมันไม่ไปวะโฮลี่ฟินิกมันน่าจะเก่งมากเลยหรือว่ามันเคยอยู่ EU มาก่อนวะโฮลี่ฟินิกเติร์ดเลยเพราะว่าคุ้นชื่อมากคุ้นชื่อตั้งแต่ก่อนภาคMSI แล้วผมไม่นี่หว่าเคยอยู่ Basic Stars Esport อ๋อเคยอยู่ Thunder X3 บาสโกเนียทีมนี้คือเคดเวลเคยอยู่ด้วย And especially with what you were talking about when we saw the first half of the draft, it was the Kai'Sa, the Aatrox, and the Trundle. This is Kai'Sa and 4 melee champions. That's kind of Kai'Sa's whole thing. She's the AD carry who can role play the melee champion, diving in with everybody else, just being part of that holistic business. ไอสัตว์มันก็ซัดกันอย่างนี้มาตั้งแต่ซีซั่น5ซีซั่น6แล้วไม่ดิเอท็อกมันรีเวิร์กซีซั่น7เป็นคู่กันแบบนี้ไปแล้ววะเป็นแบบตั้งแต่เอท็อกรีเวิร์กมามันก็ซัดกันมาตลอดอ่ะไม่เคยหายไปไหนthey are less interested in making super big plays early on, getting to like those sixes to get those team fights. เอ้ยพอดเลยวะไอ้ท่านสตรีมช้าเหรอสตรีมช้าเลยวะมึงกูมันพอดมาเป็นวีอ่ะอ๋อของกูน่าช้าไม่งั้นเดี๋ยวกูย้อนไอ้เดี๋ยวกูแก้เวลาก่อนเวลากูมันไหลไปแล้วเวลาไอเนี่ยเวลาในไลฟ์ที่ตั้งไว้เขาบอกว่านักพากย์อังกฤษเขาบอกว่าเดี๋ยวจะอัปเดตให้ว่าเกิดอะไรขึ้นไปถึงไอ้ที่มันหลุดไปนะหรืออะไรที่มันพอเนี่ยผมตั้งไว้6 นาทีแล้วกันเดี๋ยวพอถึง6 นาทีผมกดเล่นต่อ Let the other team know lag or audio issues, whatever it is, because then we also get to know what it is. Yeah. ก่อนรีเวิร์กมันก็ต้องตับกันอยู่เอท็อปก่อนรีเวิร์กมันเป็นตัวตีด้วยแม่งแบบเดินตีอ่ะเป็นแครี่เลยเหมือนเคยเห็นอยู่แต่มันรีเวิร์กโมเดลเปลี่ยนโมเดลด้วยปะเปลี่ยนโมเดลไม่โมเดลก็คล้ายเดิมนะแต่ว่ามันเปลี่ยนสกิลเปลี่ยนแอนิเมชั่นอะไรเงี้ย You trying to caster curse it? It's unstoppable. The audio pause. โอ้โหเหมือนมีปัญหาเกี่ยวกับระบบเสียงมั้ง audio pause one of the unfortunate times to get hit with a pause. It's far enough into the game that some stuff has happened, so you can't just speculate before on how rework lane phases are going to gameplay go. Maybe they'll do this with their first clear. หางั้นเลย Also, nothing has happened other than that blue buff made. Really, I mean, hats off to Mad for having a decent early start to the game, but otherwise, like we said, this is mostly team fight for both these comps that they're going to be looking to do. Yeah, I like the fact that early on, the Wildcats were playing around the priority they had in the solo lanes to secure that topside scuttle crab, to look to secure that chicken camp. แล้วในคลิปที่มาดูข้างนอกตัวที่ยืนเล่นสู้กับเอท็อกคืออะไรวะ We're going to take something of greater value. Whenever I see teams being to rotate away from their lanes, move in early, we're talking like level 2, level 3 types of fights. เมื่อก่อน That's มี a เฮคาริม promising อีกตัว sign of good coordination. วนๆอยู่ Yeah, ข้างบน absolutely the case. And ไอ้ใคร for ท็อป Mad Lions, หรอ that's one ใช่ of the เมื่อ things ก่อน that เฮคาริมท็อปเก่ง felt like it slipped away a little bit in the regular season. They were so good about coordinating as a team. Then the meta kind of changed. ส่วนตัวชอบสกิลเดิมมากกว่าจริงๆมันก็ไม่ได้แย่นะสกิลเดิมอะแต่ว่าสกิลเดิมมันการเล่นมันมิติเดียวไปหน่อยเขาก็เลยรีเวิร์ก โมเดลมันโคตรก้างเลยตัวก้าง พอรีเวิร์กมันตัวอย่างหนาเลยอ๋อไอ้ที่นิวฮาร์ฟีตายเกิดใช่วะเมื่อก่อนไอ้ท็อปตอนรีเวิร์กมาตอนแรกๆก็มีตายเกิดไว้ There were some oopsies. There were a couple of issues with taking some Baron attempts, getting AoE'd to death. You want to see something get cleaned up a little bit more, you know? Yeah, absolutely the case. เนี่ยแม่งพอดกันได้ทุกคู่จริง have อะไรวะ the เนี่ย game unpausing soon. I saw some R's in the chat, but I don't know if you can trust these R's. Yeah, these seem to be surrounded by memes. I don't trust these at all, Mark. Yeah, Niski started it. That means that it's got at least a 50% chance of being BS. Yep. Oh.
Looks like we're about to get back into the game. We อันตินี้ high-rolled it, ใหม่ๆ Mark. อันติตายแล้วเดินได้ The coin came up คนตายเดิน heads, ได้ and it's time to เอ้ย head มา back แล้ว into มาแล้ว the มาแล้ว ring. เกมมาแล้ว Let's see what happens. เดี๋ยวผมรอกดเวลานะ Starscream's got this wave ตอน pushed 6 นาที up, does get hit by the chains. Mad Lion, อ๋อเสียงเกมมันหาย it เว้ย looks like เสี they ยง were เกมมัน trying เบา to จัด make เลย that happen there, but they didn't send Elyoya over the wall. Kaiser อ่า still เปิดอยู่แล้ว goes for the headbutt, goes โอ้ for โห the hold, อลิต้าเอาให้วะ over to Mad ไอ้ Lion. ตาเคาะให้ Alrighty, เปิดบัต there ร we go. Kaiser on the Oh. roam. This is one of the things he Rui. was so good at in the How regular win season. why? And honestly, Oh, for his Broken entire Break career, ก็ไม่ being ตุ able ร to กี get แล้ว out of เนี่ the ย lane phase, make things happen. อ้าวไอ้นี่ The โอเค shift towards ไอ้ที่ funnel รา your AD ชี carry was not great for ไอ้ Kaiser คือ either. เขาทำมาเขาถึงเอามา Identity วะ that he wants to be here, able to get up ไอ้ to the ตั้ top มก็ต้อง side. ที่ราชีอยู่แล้วดิ The wave in a good spot, was able to get some good trades on the Starscream. ตัวตีใกล้ Use อะ that blast going for. ตัวแทง ไม่ ด้วย ใช่ Only มิน got เนี่ยน outside, did end up ที่ on ทำอะไร Kaiser อ่ะ having to ไอ้ take ที่ that มัน away. execute keep อ่ะ And you can อ๋ see อ here, มันเอามาเร่ง นารูน มันเอามาเร่งเล a เว little ล bit of เร่งเลเวล miscalculation, 3 looking at angles. No, that's Elyoya. แค่นั้นเลยเหรอ ใช่ มันทำมันอย่างนี้เว้ย คือเลนล่างอะมันเอาไอ้มินเนี่ยนดิมาเทเรียไลเซอร์อะมันเอามาเพื่อที่ทำให้ตัวเองอะดันเลนได้ในช่วงต้นเกม และขึ้นเลเวล 3 เสร็จปุ๊บ มันจะมีเวฟกองใหญ่ดันเข้าไปในป้อมเลนล่าง แล้วเอาตัวเองอะเดินออกมาจากเลนไปเดินเว้ย ไปแก๊งไปอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยทำได้ อ้าวเชี่ย6 นาทีแล้วกูไม่ได้กดอีกมัวแต่คุย โอ้ 7 นาทีไหม เกิน7 นาที เอาเลยเดี๋ยวกูบอกเดี๋ยวกูบอก เนี่ย It's, 35 luckily pretty easy to walk away from Trundle with Jarvan. ไป Use EQ away เรีย from บร้อย the ตรง pillar, แล้วครับ keep yourself out of that danger zone, escape the slows. But หา that ตี้ does mean LL Mad Lions still หาตี้ใน maintain แชท control over the bot side river. That does mean มีคนเล่น Elyoya ไหม is เนี่ย going to grab this scuttle crab, and it does mean Mad Lions are up about 1,000 gold with a 1-kill Ui. lead. That feels really good. Yeah, feeling so good so far this โอ้โห game. เอาอันติกาวานมาขังด้านบนก็บวกกัน เอทอกกดดันขึ้นเบสไปอีก 1 ที แล้วกำลังจะโดนปาดสตาร์สกรีนลดคูลดาวน์กำลังจะมาแล้วแหมไม่เอาครับช็อตนี้ Starscream stacking up that fury, but he will not be able to stay on top of the Aatrox long enough, and Armut walks away. A little dicey there for a second, but a trade of ultimates. Armut gets out just fine. Going to grab some honey fruit here while the wave collapsed into his turret. Come back healthier. Niski, I think, just wants to use the ultimate since he had it up. Yep. Just drop it, get a trade down onto Saren. You can see that gets him maybe some prio in the lane. Also up TP advantage, which means it's very difficult for the Wildcats to make a play potentially down to the bot side. We're talking about maybe they can get the Jarvan to find a kill. But if you do go for a play for Holy Phoenix to start trying to funnel in some gold, Niski can follow up, and there's no way for anyone else to match. He's the only TP available in the game right now. Exactly, and that is huge. Whenever there is a TP discrepancy like that, the other squad always has to be aware of the fact that เฮ้ Google lights are not as they seem. ปรับ Things แอร์ can เป็น very much be 22 อง shadowed ศา in smoke and mirrors, and if he's got the right Oh, board at the right time, things go south ก็ really ยัง quick. หา I ย think เลย that's one of the things that I เอ saw. อเรา struggling เรา with ให้ a ช่อง little แชท bit ฟัง in their เมื่อก่อน run, เมื่อก่อนผมท keeping ำ track ระบบ of teleport ออโต้ covers ออ as โต well เม as ชัน being ใช่ป่ะ able แล้ว to ก็ ensure ทำระบบสั่งงานด้วยเสียง that, ก็ they can ก็พยายาม see ทำระบบ who's moving in and out เสียง of the สั่ง jungle ปิด or คอมเว้ย leaving a lane like this. So ไอ้เหี้ยแล้วก็แบบ already กูก็ Mad Lions clearing out เทส the ไป bot เรื่อย side. ๆเทสไปเรื่อยๆระหว่างการแก้โค้ดใช่ป่ะ See Farfetch เขียนโค้ดไปเขียนโค้ดมา All right, Farfetch, let's see ก if ด he can make anything ทัก happen. เฮ้ Kaiser did. แล้วก็ตามด้วยชื่อมัน เดี๋ยวพูดเลยเดี๋ยวมันติด แล้วก็ชัดดาวน์ไมค์คอมพิวเตอร์โอ้แม่งชัดดาวน์ไม่ติด พิมพ์โค้ดใหม่ แม่งปิดคอมกูไอ้เหี้ยสรุปไอ้ที่ทำมาไม่ได้เซฟ นั่งเขียนใหม่ ตอนนั้นคือไอ้นี่คือมึงอ่ะพูดแล้วมันไม่ยอมปิดสักทีใช่ป่ะแล้วก็กำลังพูดกันอยู่ว่า จะพูดยังไงดีวะให้มันปิด แล้วก็ใครไม่รู้ไม่แน่ใจว่าคุณหรือมึงก็พูดขึ้นมาว่า โอ้ถ้าพูดว่าให้มันชัดดาวน์แล้วมันก็ปิดไปเลย เฮ้ยใช่เหรอวะคิดทำไมกูจำไม่เหมือนมึง คือแบบพูดขึ้นมาเฉยๆคือกำลังพูดกันอยู่เลยแหละแบบเรื่องคำที่จะใช้อ่ะแล้วมันก็ปิดไปเลยแบบอยู่ดีๆมันก็ออกไปเลยกูก็งงเอ้าไอ้ดันไปไหนวะ มีคนใช้มือถือ Android บอก Google Assistant ในมือถือเด้ง ทุกนี้ก็ยังแซวกันในดิสแบบว่ามันพูดขึ้นมาใช่ไหมเฮ้ Google กระจายมาคอมพิวเตอร์แล้วก็รอให้คอมมันปิดแต่มันแก้แล้วแหละ เอาคำสั่งออกไปแล้วเฮียมันมีพวกเป็ดใน Discord ชอบทำตัวแบบว่า เปิดลำโพงแล้วก็ชัดดาวน์คอมกูไง อันตราย แล้วไม่ติดจริง แมทกำลังไล่ขยี้ฝั่งไอ้อิสตันบูลเนี่ย Wildcat where no AD carry normally wants to go, but where he will be happy to journey as the game moves forward. 1,500 gold lead, not even 10 minutes into the game. Feels awesome for the Mad Lions. Elyoya still has 3 minutes left on the Eye of the Herald to be able to drop that wherever they want. That should be another guaranteed at least plus 300 gold. Things are looking awesome here. ดูเงินซะหน่อยเอท็อกน้ำ300 500ที่ป่าแล้วก็ด้านล่างนำ300รวมๆ1,000 กว่ามาแล้วออนดูทรงดีนะเพราะว่าเลดเกมน่าจะเก่งกว่า
ด้วยไคสะเลดเกมมันก็พอจะเล่นได้แต่ว่าต้องระวังฟอนทูแบ็กของไวกัสไวแคทเหมือนกันเพราะว่าไวแคทมันฟอนทูแบ็กโหดถ้าจาวันยืนได้ถ้าเกิดว่าเลเน็กยืนได้แล้วฟอร์จูนได้ยิงก็ชิบหาย Many more Wildcat players here in the river than anybody from Mad Lions being nearby. Easy first Drake for the Wildcats. You like to see that, especially if you're falling behind in gold early, because it means that your opponents won't also be able to start a Drake stack. Yeah, absolutely. And I think for Mad Lions, I understand not ถ้า wanting ใส่นะ to ขโมยอันติมีฟอร์จูนมาใช้มันจะยิงเป็น Wildcats there first. You ดาเมจ had อะไร Elioya in the bot lane, มี maybe กายภาพ but I แต่ understand ก็คือ saying เบาใช่ไหม this is not เบา really our win con. คือ It's อันติ a ไซ bit of รั a สมันจะ 1-2 ปรับให้ comp อัน game ติ where ฟอ both ร์จูน their คำน solo วณ laners ดาเมจ can เวทด้วย push แต่ aside ว่า lanes มัน and ก็ make that happen. นิดนึง And you do have strong ไม่แรง team fight, ไม่ like แร you ง said, ไม่ with เย this อะ kind ข of นาดนั้น dive composition of the four melee, but ถ้าไม่งั้นก็จะเป็น you don't need to go ไซรัส into every ไอ้เหี้ยไม่งั้น dragon, โกงเกิน keep funneling goals into Arma, have เอา the แล้ว farm เดี๋ยว coming ไซ in. รัสเอาของ AD Keep Oh. on keeping on with that money just ออก falling เลยทาแล้วก็ into their คนติด pockets. The ประ Mad จูน Lions enjoying the state of the game so far, but the Wildcats. What do you think the move is here, Mark? Do you want to see these guys group up early? Do you want to see them try to make some picks? What's the sauce? Well, ideally it would be Ferret who is the one comboing probably with the Leona, whether that be in your own lane or roaming up to the top side like we saw Mad Lions already do once. อยู่ๆยาก Maybe if you can get a kill on the Arma, get the gold lead back into the favor of Renekton, that could be an angle. Obviously, you can try and shut down Niski, who's gotten choked out a little bit in the mid lane, but I do think it's unfair. And the fact that he lost his flash early on is one of those micro objectives that can be very important to get. If อ you ลิ get สต้า the แม่ง flash เดินเก out ม of ยับเลยว่ะ your Jarvan, it means that it's very hard for him to do the flash EQ combos, get the Right. knock up, Bang whatever it Leona. is, has to play more respectfully. ดีสุดละใน So ทีมนู้น that's น่ะ something that they can อัน focus ติ for อยู่หน้า Mad ดีสุด Lions, even in the short term, is like เขา scrap ไม่หยิบ him out,เอ force เชี the ย flash defensively, and then มัน that really น่าจะเปิด limits ง่าย the กว่าปะ Wildcats' ไม่รู้ playmaking เหมือนกัน potential. เรียวหน้ามันสตันเนี่ยเอเชียมันแค่ผลักอะแล้วมันก็ใช้ยากกว่าด้วยเรียวหน้ามันใช้ระยะไกลได้ แต่ไซรัสมีสกิลเข้าอยู่แล้ว มันก็ไอ้เหี้ยคือถ้ามึงเปิดจากระยะไกลได้โดยที่มึงเป็นตัวระยะใกล้ไม่ดีกว่าวะแต่ก็อาจจะแล้วแต่กรณีอันนี้คือมันจะไปเปิดเขาไงคือถ้ามันจะไปเปิดเขาเอาอันติตัวเปิดดีกว่าอันติอาร์ซีไม่ใช่อันติเปิดเลยอันติอาร์ซีก็อันติเอาตัวรอด แต่คนน่ะชอบเอาไปเปิด And for Niski, แล้วก็ไม่รอด he's someone who I think ก็รอดู the community ไม่รอด might have a hold on here. We're getting some plays. Yeah, we're getting some plays หนึ่ง coming โขก out. There's the stun. ดูลิฟต์ตัวแรก Stopping โขก Leona โค with ตร her เบา own move, but now หรือดู Farfetch ตัว has สอง his โขก ulti as well. Yeah. Not gonna have the range คน for ละ it เรื่อง there as the Herald gets the guaranteed 2 plates มันเลือด and เยอะไง nothing ตัวสอง more. อะ Mad Lions gonna take this opportunity to reset ผมหลับก่อน and นะ get ฮะ ready to ไม่ไหว make a แล้ว play. I thought it was a play, but it was นอน just ก่อนได้เลยครับผม เดี๋ยวตัดต่อย้อนหลังลงให้นะ แต่ย้อนหลังมาช้าหน่อยนะเดี๋ยวผมย้ำอีกรอบหนึ่งคือผมต้องตัดต่อที่บ้าน แต่ว่าผมต้องไปเรียนที่มหาลัย มันก็เลยต้องกลับมาตัดที่บ้าน คืออยากตัดใน iPad แหละคือผมมี iPad Pro เว้ยแต่ว่าโปรแกรมตัดต่อแม่งแพง MVPs in different regions if he just โปร got แกรม one ตั of ดต่อ those แม่ง ones แพง and ก็เลยแบบ Sven Skaren and Blabber อยาก คือจะใช้ Luma Fusion ราคา 1,100 มันแพงอยู่ก็เลยแบบมันยังไม่ได้ไม่มีเงินขนาดนั้นไง รายเดือนเหรอหรือรอบซื้ออัดจ่ายทีเดียว จ่ายทีเดียวอะไรเดียว แต่แบบเราก็ไม่รู้ว่าเราได้ตัดเยอะแค่ไหนใช้เวลาเยอะแค่ไหนคุ้มไหมกับการเอาไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย1,100 บาทมันยังแบบไอ้นี่ไปหน่อย ก็เลยไม่ได้ตัดนอกบ้านก็เลยอาจจะต้องแบบรอนิดนึง เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยด้านล่างเฮ้ยมึงได้เกินไปวะ what โอ้โหนักพากย์แม่งพูด what the hell what that คือถึงกับต้องอุทานว่าเล่นเฮียอะไรอะอะไรวะมันได้อะไรวะเมื่อกี้มันทำไมมันทำอย่างนั้นนะ For Mad Lions, Unforgiven alone there, but like I said, sometimes it feels like Wildcats lose track of teleports, and instantly the way they're dying, they're making this play as a teleport comes in, never gonna happen, and then at the same time, meaning that Starscream was alone up in the top side for a 3-man dive to go for them, so 5-0 on their way, almost to a perfect game. They did lose that one dragon. Unfortunately, not able to call the perfect game, but it's one of those no-hitters. No kills yet, only a couple turret plates going for the side of Wildcats. Man, when your biggest concern in a game of League of Legends is darn we didn't get a perfect game, it's a pretty good game of League of Legends. It's a pretty good game right now for Mad Lions. I'm not gonna lie, it's looking very good. น่าGG ว่ะ They ไม่ are น่าผิด starting up โผ the second Rift Herald as well. Unlikely for Wildcats to contest. I just want to see something out of them right now. It feels like
a game where Ferret's been targeted a little bit, Topside's been targeted a little bit, and as a result, they've just not found any place to make it all. Yep, Elyoya should be able to grab this Herald, no problem. There it is. Second eye of the game, going to go over to Mad. Remember, they used that first one in mid lane just for the guaranteed 2 plates. If they want to drop this second Herald mid, they should be able to secure the tier 1 turret. The Drake also about to spawn for the second time, but there it is. ได้ปั๊มแรกเลยครับปล่อยลิฟต์มาลิฟต์ยังไม่ได้โขกได้ปั๊มแรกไปแล้ว can just take down the turret without the help, but he should be able to force this one into the tier 2 turret top side now. Holy ไอ้ Phoenix เหี้ยคือ grabbing แค the รี่ tier มัน 1 in the จะ bottom มัน lane จะได้ while แบ this กไหมเนี่ย happens, ทีม and เล่นอย่างเงี้ Ferret ย is onto the Drake. คือทำไมมันเล่นกันแต่ข้างบนวะ มันเป็นไอ้นี่ไงท็อปไซด์มันเล่นท็อปไซด์ง่ายไปมีลิฟต์แล้วท็อปไซด์เกิดก็เล่นข้างบนแต่ว่าฟอร์จูนมันไม่ได้ยิงเนาะเนี่ยอย่างเงี้ยสภาพเกม แล้วเลนตันมันคิดอะไรไปออกรูนคิงวะไม่ออกกออ่ะต้องยืนในเพื่อนไหมอ่ะมึงต้องเป็นตัวแทงเว้ย โอกาสจะมาซัดเอ็ดท็อปแต่เผื่อไม่น่าจะได้ซัดแล้ว ไอ้เหี้ยมึงดูทรงก่อนไอ้ถอมเกิด สั่งข้าวมันไก่มานั่งกินละร้านเปิดแล้ว8 โมง มึงตามคอมเมนต์เหรอ how this year has gone in terms of the nice addition of ไม่ this คอมเมนต์เขาพิมพ์มา to make this เอามาดีคอมเมนต์ไม่นึกว่าแบบจะสั่งมากิน no wins in the best of 5. She even saw Elyoya in an อะไร interview อะ was น่าจะ saying รอ like, นี่มหาลัย yeah, this feels weird that we're going to Worlds without winning. But if you can just prove yourself here in the play-in stage, in the group stage, when you're able to dominate some of the teams that you're expected to beat, and then potentially go up against the rest of your group, find some wins against Saigon, potentially DRX, potentially RNG, and kind of prove like, hey, it was a bit of a weird entrance, but we can absolutely throw down with the best of them. Exactly. Nobody likes the feeling of everybody thinking, oh, well, why did you even get here? But if you can prove you deserve the spot, well, then all that's just going to get washed away. But right now, we got some problems, my friends. Armit tries to flash away, but can't clear the wall, and the Wildcats are on the board. Ooh, nice kill against the flash out of Farfetch there, but yeah, Armit getting caught in the rotato down to the mid lane, unfortunately. Giving one up for his friends in the TCL. You know, he's saying you guys haven't got a kill นี่ yet. ฟอ It's ร์จูน looking like เขา a ชอบ rough เล่นเอ game. วิวนี่กัน You know, here คา you เคน go. ยิง Just ไว looking out for his คือ buddies. เมื่อ That's ก่อน it, มัน yeah. ออกแต่เรทาริตี้เว้ยแต่ว่าฟอร์จูนตอนเนี้ยมันบัฟคิติคอลมาบัฟบิวคีมาก็เลยเล่นบิวคีกัน เพิ่มอะไรในฟอร์จูน จำไม่ได้แหละมันเพิ่มอะไรเกี่ยวกับคิติคอลทุกอย่างลืมแล้ว อันตีดิคีอ๋อมันติดอยู่แล้วนี่หว่าแต่ว่าของเรทาแรงกว่าใช่ไหม อันตีอะเรทาแรงกว่า Oh, Nisky's way up here. That's not gonna die. He should be able to save it. Just barely. He goes down. Just barely goes down. So there you go. Wildcats tying up the turret count. I felt like Nisky wanted that to drop. He didn't really use his Q on the backline or, you know, try and full combo the wave instantly. So I think he was fine letting that turret drop there. And so some more gold going over to the Wildcats now. Not closing the gap too much. Still 3,000 in their favor, but มันเหลือแค่โครงบ้าน can't make ธง too many จา more วาน mistakes like that ธง because ทีม you could have had this เต็มไปหมด incredible เลย almost shutout of ในแมปอะ Wildcats. Now they have all the outers down. Don't want to give up any more free kills, จาวาน rotation, รักชาติ especially เลย not with the dragons coming up. If you do that again, and then suddenly you give เป็นคนดี Wildcats soul point. Suddenly you're getting some more gold into people. It was again fortunate ended up on the support, not getting the MF more fed or Saren on the Azir who can definitely carry games. That is, I guess, the bright spot for Mad Lions. ตอนนี้เสียงมีปัญหาไหมทุกคนหรือว่าปกติดีไปแล้วว่ะลงมาครอบเรียบร้อยฟอร์จูนยิงฟรีแม่งกดแฟลชไม่ได้สุดท้ายไม่มีใครตายแล้วคนดูดิโอ้โหโอ้โหเราได้ตัวแรกแล้วเนี่ยมันควรจะตายหม คือ ด เมื่อกี้ แล้ อั วน ติประตูโคตรสวยเลยแต่ไม่มีใครตาย MF ผมชอบสายคีมากกว่าผมก็ชอบสายคีมากกว่าผมใช้สายคีฟอร์จูนไต่ตั้งแต่แพท4ถึงได2แม่งโคตรเก่งเลยสายคีอะแต่ว่ามันต้องใช้โพซิชั่นต้องยืนโพซิชั่นดีๆฟอร์จูนอะดาเมจมันต่อเนื่องกว่าก็จริงแต่ว่ามันยิงได้ทีละตัวนะฟอร์จูนปัญหาของมัน Very far out of position. อันนี้สงสัยนะแบบว่า Wildcat showing signs ส of มมติ life. เล่ I นฟอร์ was จูนยู worried คิ this ใช่ was ป่ะ going to be a คือ snoozer ต้องมานั่ง game หุ่น where แต่พาสซีฟไหม Mad หรือแบบ Lions ก็ just ยิงไปเลย ยิงไปเลย Nisky kind of using his คือ mobility พาสซีฟช่างแม่งเลยฮะ This is พาสซีฟ what ของ you แถ love ม about Holy Phoenix. He's not afraid to step forward and try and make แต่ถ้า plays. มึงเล่นสาย Holds his fast for lethality quite a while. ต้อง So he ห่ว gets ง over the พา far สซีฟ side of the wall here and runs down from the teleport. Makes it so Ferret is left alone, but Starscreen has completed his, and now everyone is trapped in Ferret's ultimate. The ultimate from Kaiser coming up
excuse me, that was Niski's ultimate coming up a little short, not stopping Holy Phoenix from channeling that full ultimate. And here, if they just had a little bit more CC, never mind, we're fighting again. Yeah, do we have เห็ the น CC พื้น now? ที่ไอ้ Frozen Not Domain quite. ของ Ferret gets away, but ไอ้ Mad Lions Thunder their นึก fourth ถึงนัน turret ติ of the game with แกง that แพง tier ตลอ 1 ดเลย mid falling. They got 30 seconds until the third Drake of the เออ game. ว่ะทำ Okay, ไมไม่เห็น big เก่ง thing แฮ though, งเลยวะ so many flashes เป็นไปได้ down. ยังไง Ferret is หรือมัน the โดนเนื้อ only วะ person along with Lennon Kaiser with their flashes still available. Two playmakers เฮียไม่หยิบ ทำไม เล อะ ยตัน is spawning. มึงดูดิ No มันไม่หยิบ mobility กันนะ for the จี backline พี though. มันหยิบ for ได้จ Wild ริงๆมันหยิบ Cats. ได้ไอ้เหี้ย If they ทีม feel like ไอ้ they ไว can แคท actually นี่ walk คอมมัน forward, ก็หยิบ it's จี just พี too much ได้ risk เว้ย without their มัน flashes ไม่ up. หยิบ Yeah, I feel like target นั่นแหละ selection for คือมัน Ferret ไม่ได้ กูว่า ยังไม่ได้โดน ไม่ เนื้ ก็ อ ดี อะไรใช่ปะ because you don't want to go for ไม่ คือเขา Aloy, แค่ you ไม่หยิ don't บ want เอ to ง go for ไม่ Trouble, โด you น don't อะไร want to go for ไม่โดนอะไร Alistar. บัฟ Niski ด้วย already has Zhonya's completed. He can just บัฟ drop ด้ the วย aggro if he's stuck in the มัน dunk ยังแรง bucket. ไม่พอ Meanwhile, ไง Unforgiven just goes Lamau and presses R. He gets right บั back ฟนู่ out น of บัฟ it. นี่อย่างละหน่อย It's ตลอด difficult for Jarvan to find those big moments he's looking for. Very difficult. And โดน เฮ้ยโอ้โหต้องใช้เล่นคุณ Wildcats not even นี่ going to ไง contest it. It looks like they just want to keep the pressure up on the Baron. Here we go. X flash over the wall from Farfetch. โดนเรียบร้อย Catch ตาย Niski a little bit off guard, but can he get away? Drops the Everfrost back. Remember, he already flashed in the เล่น previous พลาดเอ fight. งอันนี้ลี Zhonya's ลา to buy himself an extra moment, ร้อง tries to heal up, but Niski's down. ไม่ใช่บาลอน Nice play from Farfetch. เฮ้ย Nice play from เปิด the ได้ Wild. นะทำเป็น Yeah, เล่นไป very well มัน done. เอา The บา fact ลอน that they ช are นะ getting ชนะเกม control เลยเนี่ย around the Baron meant that Niski did not have a clean path to the rest of his team, and it looked like a blind Hex Flash. It did not look like Farfetch knew he was about to hop on top of Niski, but then with enough CC, they set it up. Ooh, Now Matt have to Bajoon. stop this Baron. Mad got to get in there. Bye It'sแล้ว the Azir ชนะ team. ไฟ They แล้ว clear ว้าว Baron fast. There goes your bullet โอ้แต่ time. บาลอน Oh, รีเซต Yoyo's ไอ้ gonna เหี้ย die. ไม่มีใครไป Star ไป Screen gets him ยิว here. บาลอนไว้เลยอ่ะ Starts at เอ้า 100 Baron HP. reset. He's การ got นี้ it ได้ in บาลอน the ไอ้เหี้ยอะไรวะ He's good. He's doing all right. โอ้ Wildcats, they won't get the Baron, but they do get 2 kills. I saw the idea for what Wildcats wanted there. They thought that if they just focus down El Yoya, he's not the biggest threat on Mad Lion's side, but if you remove the smite while keeping the Baron leashed at around 3k, you can maybe kill him, go back, get the Baron, do something like that. Obviously, killing El Yoya is not the focus in team fights, but in that situation, I see what they were looking for. Don't end up getting the Baron because it did get reset, but hey, this is still a huge turnaround now, slowly clawing back into this game. It's always an interesting conversation when you look at priority on junglers versus priority on carries in terms of target selection around objectives. Especially when junglers are these tanky เฮ้ยมันกลับมาแล้วเนี่ยไวแคท champions. อ่ะ They're willing to just commit the มันได้มังกร kills into it. 3 ตัวเลยนะเว้ย That's the reason you're talking แล้วเมื่อกี้ about. มันเกือบ And จะได้บาลอนนะ Wildcats off the back of getting those 2 kills and getting the reset, getting back out onto the map. อะไร They've secured มาถึง soul จุดนี้ได้ points. ยังไง Yeah, this is what we're talking เปิด about. บาลอน Being เหรอ a little เปิด scary บาลอน if เล you ย let เรียกแขก Wildcats make a couple plays, ฟอร์จูน end อัน up ติ on ยังไม่ soul รี point. คูดาวด้วย Though ฟอร์จูน catching them สู้ in a ไม่ได้ really ในไฟท์นี้ rotation here. They're gonna have to run blind into this pit to stop this Baron from going down to Mad Lions. They gotta get ready to go. Mad Lions already got it down to ต้อง half. สู้ดิ ปล่อยได้ไง Down อะ to 5K. ทีพีมาเนี่ย Niski trying to keep an eye on everybody else. It's already down to 2K. That Baron's gone. Mad Lions picking it up as โอ้โห Kaiser มัน tries เสีย to บาลอน take โง่ everybody เลยว่ะ caught out on his ติแล้ว own. ใช่ไหม They'll ทำไม kill มัน him through the ulti. คาเคนกับคาเคนกับ LDR Seeing Ferret, marking Ferret, no flash on มึง him. เห็น Just ไอเทมเจาะเกาะ อ อะ อกมายิงแทงนึง through an เออ Alistar, อ๋อแต่ว่า both the headbutt ของ and the แนน pulverize ฝึ can กมา stop เลย your อุ้ย EQ combo. อุ้ยเอ้า And so Mad Lions made a อุ้ very ย easy เหี้ย decision. มันยังรอดด้วยนะ Hold เอา on. ไม่ลงBut stepped up. He was trying to นี่ขนาด enhance มี the เจาะ wave เกาะ so นะ they เว้ย couldn't kill the minions so มันอึด easy. อะไรเนี่ยแล้วดู They spent a มึง lot ดู of ดิมันออกอี resources คิปมันยัง going เป็นขนาด after เนี้ย him, มัน but จะ he ออกกร barely ทำไมอะ survives. Wildcats now without those team fighting mechanisms, they gotta back up. Ferret buffers the EQ ตัวมันถึง through the เพราะอะไรวะ Everfrost. He's able to disengage. อ๋อแต่ว่าของ มีเดนแดนน่ะ Mad Lions เออ escaped. ไม่เล่น Got a แดน little ไม่ dicey ได้ there เล่น for a หรอก second with Kaiser มันก็ไม่ได้ dropping ดาเมจ maybe หมด armor นี่หว่า as well, ก็ but แค่อีคิ he's ชิ้น able to เดียว get out of there. ไอ้คิปมัน Now เดี๋ยวก็ออก with มาไฟเตอร์ปกติ the mid inner turret ใช่ใช่ as well, Mad on their reset should be able to start setting up, have a couple minutes of Baron to grab some of these inner turrets for themselves, get this gold lead. It doesn't feel like the game-ending Baron, ทำไม given กล้อง how มัน it ดู was กากนะวะ secured. ไอ้กล้องเวอร์ But this can stop, กล้องนักแข่ง you know, this kind of bleeding that's been going ของ on. EU Them กล้อง get มือ some ถือ more นัก gold แข่ง back in their pockets กล้อง for มือ what ถือ will นักแข่ง probably be เออ the most เดี๋ยวรบกวน important เอามือถือ fight ขึ้นมา at นะครับ Soul Point. แล้วก็ต่อ We สาย talk about bleeding, USB but they're เข้า still โหลดแอปนี้ slowly but steadily increasing that gold lead, just not at the pace we เปิดแอป were นี้ครับ expecting them to continue doing. ผม based โหลด on ไม่ their ได้อะ very พี่ early game ทุกคน มัน เดี๋ยว เข้าไม่ได้ do have to worry about that Drake, man. Yeah. That is the X factor. If แบตเกมแรกก็แนะนำก่อนแล้วไปพาให้เขากลับมา แม้ไลออนนี่มันเล่นไม่คมเลยนะเอาจริงๆอะ Yeah, that's what the main focus should be for them. So you can see them backing
แม้มันเล่นไม่นิ่งเลยมันไปพลาดให้ทีมเล็กๆ2 รอบแล้วนะเกือบแพ้นะแล้วมันแข่งโบ1ไม่มีแก้ตัวนะถ้ามันแพ้แล้วมันแพ้เลยด้วย
Sarah's getting away. He's fine. But I do like the idea from Mad. Just go for the standing gold. Unforgiven getting hit there with a Leona. ฟอร์จูนไม่มีอันติเหรอฟอร์จูนไม่มีอันติโอ้โห โอ้ฟอร์จูนไม่มีอันติไอ้สัตว์โคตรเศร้าเอาแต่อาเซียนไปล้วงเอาหมดเลยเฮียฟอร์จูนไม่มีอันติมันรีบไปหน่อยวะนิดเดียวแต่มันได้ชัดดาวมามันคุ้มแล้ว ทั้งสองทั้งสามอ่ะ Wildcats catch him. All right, there's Saren. Like we were talking about, this big playmaker for this team. The flank with the ultimate finding 2 kills. They do trade one back. He gives his life up to make that play, but it takes a lot of Barons, stops that kind of pressure, protects the bot lane turret. And that fight, I think, could have been so much better for Wildcats if Holy Phoenix had his ultimate. It was not quite up right when his front line made that really big engage. He could not layer it over the top. And so Mad Lions dodge a bit of a bullet there. That fight did not go worse. Again, limping out with somewhat low HP bars. This has turned into a scrappy game. มันเสียแฟตกันหลายมันเสียแฟตกันเยอะเกินนะก่อนเริ่มทีมไฟอ่ะแล้วนี่มึงดูจาวันชอบดีถ้าฟอร์จูนเมียนตินะคือไม่ชนะไฟแบบ 100% เลยอ่ะคือฟอร์จูนแม่งก็ยิงเต็มที่ในฐานะตัวฟอร์จูนแล้วเว้ยทำได้เท่านั้นแหละ So instead, they're just able to have to go through a normal front-to-back chase-down sequence. Saren does a very good job of recognizing his moment to run in there, get the double kill on the bot lane, while the rest of the team kind of forces Armit out. Armit did a good job making sure that they could not chase for more kills and got out. เชียร์ไวแคทเว้ยแต่กูลงแมส into their pockets now, and the Azir is starting to get better. อย่าเห็นมวยลองชนะครับ A minute until, excuse me, slow point. He might be able to get enough for his death cap. That is the อันนี้ค่อยรู้สึกว่าแม่งตึงหน่อยไม่เหมือนไอ้ที่นั่งดู2 เกมเมื่อกี้อันนี้ยังแบบดูสู้กันได้อะไอ้ที่2 อันเมื่อกี้ไม่ไหวจริงแบบเป็นโคตรง่วงเลยลายนี่วะลายสุดแฟร์ Yeah, that feels bad. I see the idea. Pick Unforgiven, no flash, no cleanse. They have these sums marked, and so they're saying, if we land this, he's dead. Dragon's ours. But without that Leona ultimate now, it might not be possible. They're still getting Cryo and being able to get into the river, but we'll see if they can actually win this fight. ฟอร์จูนเมียนติมีแฟต Everybody else in the Wildcats falling back into their own jungle. เฮ้ยกูว่าตอนนี้เกมมันดูมันของไวแคท Don't ว่ะ want to overcommit until Niski is ready to go. He's walking his way back up เอากลับบ้านคาวอร์ดกลับบ้านคาวอร์ด Here with a cosmic drive. Saren does not have the death cap ready to go in time. As Mad Lions start up the Drake. Do the Wildcats want to fight for this? Looks like the answer is going to be no. I respect it. They did not get enough gold onเขาดูแบบไม่จำเป็นต้องรีบไปแย่งมังกรเขาได้3 ตัว ใช่ใจเย็นได้ก็เล่นช้าๆรออาเซียกับฟอร์จูนเกิด And given that they're not on that power spike for him, the fact that they feel like they're probably scaling quite well, and the fact that they just lost their ultimate, I think sacking มัน that ร was วยนะ probably มัน the ได้มา right call. 4 คิวนะแล้วมันก็ได้ Some ชัด more ดาว items ด้วย coming through here. We have Prowler's Claw Renekton. I love that. I was about to point out the same thing. It's Torpedo Crocodile. He goes in, he blows up one person, he dies. He did do it also in the TCL finals. I believe it was him. แล้วฟอร์จูนอันติ He แร was งแล้ว actually able to make some pretty big plays with this, getting one-shots onto people like backline members. If you can get onto Unforgiven, yeah, he เฮ้ย has เล plans ตั to น break เขา your เลือก power ฟอร์ว่ะ W, but if you just have a lethality build, you can kind of just สูต one-shot รที่ people. เดียว Yeah, ถามเมื่อ especially กี้ if เล you ย have any MF damage or anything else coming over the top. So they are identifying the fact that the main DPS threat will be Unforgiven. Yes, Niski and Armut are no jokes. You have to respect them, but if you can get this kind of one-shot potential down, you do in theory have the better front-to-back ผมให้ 50-50 เลยคู่เนี้ย Saren as well. Alrighty, 20 seconds. LW ว่าไอ้ IW มันก็เล่นดีอยู่แมทก็เล่นงงๆพอตัวตอนนี้ Setting down this vision, making sure they've got wards. ดูไม่ใช่เล่นดีพอกันเนาะ ไอ้เฮียมึงมาจากโซนใหญ่ขนาด EU So every single one of these brushes is scary to มึ check. งมาแพ้ไวแคททีมตุรกีแพ้แบบสูสีอ่ะคือมันไม่ใช่ว่าไวแคทมันเล่นดีจนชนะนะเว้ยมันไปพลาดเยอะมากเลยอะ But Mad Lions can burn this Baron down. Yeah, Kaisa is great at this, and the Mad Lions get it down to 4K. The Wildcats move in time. Saren gets tagged there with the plasma. As Mad continues to posture aggressively, scaring the Wildcats back into mid. Mad will clear out the vision. They will not restart the Baron. The Wildcats are marching down mid. They might just go for the tier 2 here. Yep, tier 2 is very low off that previous Baron situation. So they can finish this one off. Mad was going to lose that one eventually. Went for the Baron, force onto it, did not get it. But now with them recalling, it does give
Wildcats a window to also get control back in this area. Man, I feel so bad. I was talking about like, oh, almost a perfect game for Mad Lions. I apologize for the caster curse. I forget the power that we wield sometimes. It is a dangerous power, Mr. Zimmerman, but the Wildcats fans got to be loving you for it because this game has become a lot closer than I think anybody thought it was going to be based on those first ว้ามาเร็วไปเนี่ย out a little bit here. Niski คุณเป็น stole ใคร the โอ้ Leona แต่ ulti. Armit is here จ่าย on แฟ the ดจ่ายแฟ flank, ด but he's รอด found himself isolated. This could be a pretty big เฮ้ย problem. ไม่รอด The Jarvan ไม่รอด does แลกกันตายมันตายแน่แต่ว่าฟอร์จูนไม่มีใครดูฟอร์จูนไม่มีใครดูฟอร์จูน He's drain tanking the Wildcats. โอ้เซฟเดอะเวิลด์ Holy Phoenix. Niski misses the E2. สวยแลกสอง Backup has arrived. Holy แล้ว Phoenix อาเซียแม่งแทงโคตรแรงอะมึงเห็นปะไอ้ที่แม่งแบกทีมเลยนะอาเซีย Dangerous เมื่อ play กี้ there ฟอ from ร์จูน Mad โพซิชั่น Lions. หลุด I ไป see หน่อย the angle. เกือบ Armit ตาย wanted with that TP flank, but it was too far away from the rest of his team. Gave them a target to focus down on. Very broken up fight. Not at all the battle lines that Wildcats want. เอ So อ they should ยู feel มันไม่นิ่ง fortunate เว้ย to get out ที of ม that เดียวใน situation. ยูที่ผมมองว่านิ่ง Niski เลย with นะ that chase down คือ was โลก so threatening. Got the Leona. โลกอะนิ่งที่สุดแล้ว Almost ไม่ค่อยโยน as well. And if you found him, you probably find the จี Baron. ทูยังโยนหนักนะ Let's take แต่จี another ทู look มัน at โยนแล้ว how มัน they ชอบ wanted ช to นะ start this. Farfetch was in a sketchy spot here early on. อยู่ชอบชนะ มันแปลว่าอะไรวะแปลว่าเก่งเนาะ แม่งเก่งไงเหี้ยเล่นโยนแล้วแม่งยิงชนะ early, but that gives him up as a target. Armut though a little bit too far ahead of the rest of the team. Nice decision by them to turn around and มึงเห็นตำแหน่ง focus ฟอร์จูน him ปะ down. จริง And ๆฟอร์จูน so มันยิ they งไม่ are ค่อย able ดี to get นะ him เมื่อ what กี้ you said, like you เฮ้ said. ยเอาเสียบาลอนนะ Drops here. Oh, never mind. เสียแล้วเรียบร้อยไอ้เหี้ย งานหยาบจัดเลย Rush the Baron down and they will claim the objective. But now what happens in the rest of the fight? Niski's over the wall. He steals away the Renekton ulti and he's gonna try to stand and fight. Starscream tries to เฮ้ยใครสาดเหี้ยแล้ววะผมเกือบตาย Starscream may just be the เฮ้ยจะ sacrificial สู้เหรอ lamb. มุมนี้ฟอร์จูนอร่อยนะเว้ยแต่ไม่มีอันตีหรอก Wildcats got Baron but they lost their top laner. They'll continue the retreat. เวอร์เสียโอ้เสียแทงแรงมาก Chase him. Disengage coming out from Farfetch. โอ้ยวายแคทถอยสวยเสียตัวเดียว Chase any further. โอ้ Good job แล้วอย่างนี้ seeing คือ Angel. ยื้อเกมได้อีกยาวเลย เพราะว่าไม่ต้องรีบออกไปบวกมังกรก็ได้ Wildcats did not want to risk a turn there. They got a little bit of chunk damage onto him after ulting in, but Unforgiving ikes it out. And then they're just running from Niski, who is pretty relentless in these situations. If you don't burst him down, he has a ton of damage at this point. 3 items completed, working on what I have to assume is a death cap right now. Death cap will make that Silas that much scarier, but it's 15 seconds. ถ้าแมนแพ้นี่แม่งตาบาปเลยเว้ยแพ้ โอ้โหตาบาป EU อะ108เปื้อนเลย ดูให้ตาบาปแมนครับยูกู ไอ้ เอา เหี้ยแม่งมาแพ้วายแคทอะไรอย่างเงี้ยคือวายแคทแม่งก็เล่นไอ้เลนกลางมันแบกอยู่นะ Saren เซลิน has น่ะ 2.5 items completed, has a bit of เฮ้ย damage มืดไปเปล่าระวัง He ฟอร์ is จูน the ฟอร์จูน biggest ไม่มี threat แฟด right now for Mad โซนให้ Lions. ฟอร์จูนหน่อยเฮ้ย Behind him. Okay. Wildcats, they're gonna see Niski there in that brush. โอ้ to the นี่ไง side. ฟอร์จูนโดนแล้วไอ้เหี้ยไม่มีคน Still got his spot here on the pincer. ไม่มีคน They ดู wanna go for ฟอร์จูน this. โดน Niski's going in. Armit's gonna be controlled for now. Niski's very low, but they found their way onto Holy Phoenix. เฮ้ยฟอร์จูนอยู่เหรอ But they've already killed Farfetch. Starscream's โอ้ gonna เนี่ยไอ้เหี้ยแม่งไม่มีคนโซนให้ฟอร์จูนไอ้สัตว์ They're อะ trying ไร to fight วะ back, but the Mad เนี่ยคือโซนเล็กๆมันมีปัญหาอย่างเงี้ยเล่นขัดเกิน He ๆ went จริง for ๆ the ทีมตัวเองมี insane บาลอนใช่ป่ะ through ไปดันได้ Saren ปล่อยมังกรตัวนี้ก็ได้ แต่จะสู้พอจะสู้แล้วเคลียร์พุ่มไม่หมด Back onto the front line and use them to sustain through. That wins แทนที่จะให้ the second dragon of the game ตัวซับอ่ะมันเดินเคลียร์พุ่มให้หมดก่อนไอ้พุ่มบนยังไม่เคลียร์แล้วก็เดินไปเช็คตายแพ้ไฟท์เลยทั้งที่ตัวเองอยู่ในช่วงที่เก่งกว่าแล้ว ไอ้ไม่คุ้มบาลอน Yeah, that's the other เออ thing, บา too. ลอนไม่ All คุ้ม the เลย space บาลอน and เขาเพย์ chaos ติดลบ that อ่ะ is being created from all these melee มีทีมไหน champions. บ้างได้บาลอนแล้ว Kaisa, ขาดทุน if อ่ะ she's not focused down to ult, เนี่ย find เห็น these ปะ targets, แทนที่ you see ซับ going มันจะ with the collector as เปลี่ยน well. จากเดินข้างหน้าไปเดินคุมพุ่มบนอ่ะ Here you เล see เน็กแม่งก็ไม่ the เช็คพุ่มบนให้เพื่อนไอ้เหี้ย for Armit to start up onto Holy Phoenix, but he's able to walk out, and it's Niski's kind of hard commit combined with เอ้า the เลงตันทำอะไรวะ Holy ทำไมเลง Phoenix ตันมัน able to เหมือน get that ติด kill. บั๊กเลย Unforgiven basically free hitting on เมื่อ the กี้มัน backside. ไม่ทำดาเมจเลย Niski เล was งตัน there ไม่ทำเลยเลย crazy. ในทีมไฟท์อ่ะ And then Saren was not in a position to find the big peel. That's one of the biggest parts of their team fight is when the Azir wall comes in. โยนมาโยนกลับไม่โกงไอ้เหี้ย champions off of Holy Phoenix. เขาโยนให้เราโยนคืนนะนายเอาไป They kind of ignored มัน him in ว่า that. ไงนะไออะไรไอดีวิวมันเล่นดีอะไรนะ ไม่มันไม่เล่นดีไอ้นั่นเล่นเฮียแมสอ่ะแต่เล่นกลางอะมันเก่งจริงมึงเห็นเล่นกลางเห็นสกอร์มันปะ It's 3-2, so you've got about an extra plus 1,000 gold in terms of dragon stats, but you're still down 5.5k overall. I think for the most part, you're trying to hold on through Baron situations that Mad Lion is most likely going to be forcing. Armit
at 1, 4, and 5 does not have the side lane threat. Both him and Starscreen have handshook on being frontliners who die ไอ้เน็ก early มั in นจะ team ขึ้นไหน fights. วะ Now, เดน not แดนเหรอ actually อันนี้ side lane เออ threat. เด So ดแดน neither เด one ดแดน really GA has to push ตาม forward สูตร to achieve anything. And so โอ้ในที่สุดก็มีดาเมจสักทีเอ้ยมีถึกสักที มันก็ยืนได้นานอยู่นะมันแรงมากด้วย บิวเนี่ย force the Wildcats to face check them and try and make a play happen before the next dragon. I realistically don't think you want to ไม่กล้า keep เปิด getting ทีม these ไฟท์ด้วย dragon ตอนนี้ fights where IW Saren's still scaling up. He's on 4 items. He's going to be completing his Zonias, has a stopwatch. You know, like you want to end the game before it turns into another Drake situation. Well, Niski nearly has his Rabadons as well. You touched on it a little bit earlier, and now he has the second of the large rods required to build his hat. So once he can combine those, that Silas damage will become even more of a threat that's already finding its way into Holy Phoenix. Holy Phoenix does have the Guardian Angel. เหี้ยโคตรลุ้นเลย This is a pretty big purchase, เหี้ย but ตึ it's ง also ว่ะ one of those purchases where if ตึ you ง get เป็นหนั caught ง out, ยาง it means absolutely nothing. ครอบเลย จะเอาเลย Comical to see characters without. Oh, hold เดี๋ยว on. ย่าไม่ตาย โอ้เฮ้ยไอท็อกมาดีมาก โอ้เรียบร้อย เฮ้ยเอาลงแล้วน่ะ เกือบลงเอ้ยโอ้ไอท็อกลงแต่ว่าแครี่ไม่ได้ยิง โดนไล่ โอ้โหโดนเบิร์ดดาเมจจากไคสะเกิดแล้วไง โคตรแรง อีกแล้วนะ ที่หนี เหมือนเดิมทัน อ่า นิดเดียวเนี่ยอีกแล้วเห็นปะเช็คพุ่มไม่หมดวอร์ดไม่พอ โดนล้อมหลังทั้งที่ไม่ควรจะโดนแพ้เกมเลยเนี่ย ยิงแรงมาก แต่ฟอร์ตูนมีอันติน่าจะเคลียร์คลิปได้นะ มันจะได้ยืนจริงๆเหรอวะ ได้มันเคลียร์คลิปได้เว้ยมันเคลียร์คลิปได้เกมนี้ น่าจะโดน เกมนี้น่าจะยังไม่จบ อ๋อไปถึงเคลียร์หน้าบ้าน The Wildcats go for broke and the Mad นี่ไง Lions โอ้โหไอ้เหี้ยแล้วมึงไปอันติตรงๆกันมึงบ้าปะเนี่ยไอ้สัตว์มึงก็รอเพื่อนมาแป๊บนึงดี โอ้แพ้เลย เฮ้ยได้นี่เว้ย ความชนะแต่ประสบการณ์มันต่างว่ะไม่เป็นไรกูได้ออฟก็ไม่ได้ออฟได้ของได้กล่อง But the Mad Lions go up 2-0. It was dicey for a minute there, but เอ the อ Mad แต่ก็ Lions can มี be เมื่อกี้ Mad แอดเชียร์ Lions IW อยู่นะ กูก็เชียร์มันอยู่เชียร์มวยรอง มา สนุก ดี เลย อยู่แล้วอ่ะมาดูมาดีแล้วอ่ะแล้ว Perfect game potentially in that ballpark before they